Ayo lefi, Fidou, Foufoun, vini, mo extra kontan, mo'nn gagn loto. Cette émission vous est présentée par Mandiou. Ayo, ma chérie, nou extra kontan pou twa. Bienvenue au club. La belle vie. Mersi, Fanny. Me non, non, mo pou touzour res lamem, mwa, parski se pa seki mo posede ki pou sanz mwa kanmem. Tu as tout à fait raison, j'adore ta mentalité. C'est exactement sa mem mantalite ki mwa, mo ti ena kan mo'nn marye avek Jacques Mia, ki mo'nn gagn larzan, mo'nn posede, mwa osi. Mo'nn res sinp, sinp, sinp. La simplicité incarnée, c'était moi. Ah oui, sa se sir. Bon, mo pa ti pou servi lemo sinp neseserman pou dekrir twa, me wi. Ki to pe rod dir? Non, me mo pa kontan fer palab, me kan to ti fek koumans frekant Jacques Mia, to pa ti konn nou lerla, to ti pe mars drwat, to ti pe ale avek to gro linet, lor to larz, lor to ti lizie la. Wi, koumsa. So nene lao, lao, koumsa, li ale, koumadir enn bato mop inn tase ar twa. To kone, kan mo'nn marye avek Jacques Mia, mo'nn bizin gagn enn sertin standing parski mo'nn vinn madam, ok? Mo'nn vinn madam Mia. Mo ti bizin enn sertin standing. Dayer, Fanny, mo pe dir twa la, parski to'nn gagn loto. To rann mwa enn servis, to osi, to bizin gagn enn sertin standing, sa bann linz tabardenn ki to met lor twa la, to rann mwa, to pran sa, to zete, to zet dan dife, to zete, to brile, to regard seki to pou fer, me to debarase, hein? Wi, to kone, mo pa abitie dakor avek Foufoun, mwa, me se vre seki li fer, to kone, mo pa kontan fer palab, mwa, hein, me mo vwazinn, so matant, so tchatchi, li osi ti gagn loto. Me kan li'nn gagn loto, li'nn glo, li'nn sanz tou zafer avek li, li'nn sanz so bofor, so parsok, so aryer gos, so aryer drwat, tou li'nn sanze, li'nn glo enn sel kout, personn pa rekonet li aster. Zot move, zot mesan. Zot mari mesan. Mwa, mo ti anvi, koumadir, nou fer enn ti letour ansam, mwa, mo gagn maltrete kouma lisien. Me non, ekout sa, nou pe dir sa pou to mem, nou to bann kamarad, nou, to konpran? Se vre. Parski la, to nepli lamem personn ki to ti ete yer. Se vre. To nepli Fanny. La, to Stéphanie Robert de la Playa Girl. Exactement. Wi, to bizin, pa kapav dir mie. Vwala, to bizin met sa dan twa. Bon, par kont, par kont, mo pe fini dir twa enn zafer. Mo konn to bann manier fi, hein? Twa, to pran larzan par bouret, to zet par lafenet. Wi. To depanse, depanse, depanse. Move manier. Sa lame la nek depanse, depanse, depanse. Sa larzan la, rann enn servis, gard enn tipe, kone ki pe fer avek sa kas la. To'nn tande? Sa larzan la. Me ki larzan? Be larzan, to pa'nn dir nou to'nn gagn loto? To bann milion. Konbien milion to'nn gagne, hein? Parski mo pa'nn gete konbien jackpot. Mwa osi mo pa'nn tcheke sa semenn la, to'nn gagne. Wi, konbien kas to'nn gagne? Okenn kas mo pa'nn gagne, vous autres. Ti Moustas inn lwe loto pou zordi, loto kondwire, kondwire koumsa. Oh, lerla li'nn pret mwa loto la pou nou al trene zordi. Mo dir, mo vinn get mo bann de sista. Nou al pran enn ti promnad. Me mo gagn zot kont aster, kan zot vinn kot mwa, zot bwar dite, zot dir, "Ah, tu es belle, tu es sensationnelle, tu es pa ki isi, tu es pa, tu slay, tu es pa ki." La, la, korek. Mwa, mo gagn loto, mo bizin sanz rob, bizin sanz linz, bizin gonfle tete, bizin refer bofor, pa ki ete. Me zot la pa bizin lennmi ditou sa. Mais non, ma chérie. Eta, ma chérie, tu es belle comme tu es. Oui. Tu es jolie comme tu es, on t'aime, nous. Wi, to bien, to linz bien zoli la. Ale, nou ale, nou al fer enn letour. Mwa fer mo letour mwa mem, mo pa bizin zot. Ah, me non, li ankoler. Me non, Fanny, to bizin pa siseptib. Mo pa konn okenn misie siseptib e mo pa'nn fer nanye koumsa avek li. Al, ayo. Mo met lesans. Wi, mo asiz deryer. Mo pa lour, mwa. Eh, beb, nou al Mandiou? Eh, Bolom, amenn mwa Mandiou enn ti kou. Alo, ma kouzinn dou. Gagn mwa Mandiou. Ma, nou al Mandiou. Ki fer? Mais je vais aller prendre des jouets pour le chien, des couches pour bébé, des ustensiles de cuisine, une nouvelle paire de chaussures et des produits pour la salle de bain. Mo bizin al pran tapi, lorye, dra, te lorye, tousala, apre sa zoli ti kouwet la, parski, ou, bref, frer, aswar la, bon, sa dou, bien dou. Non, tu sais pas toi, je dois acheter déco, parfum, maquillage, lingerie, sac à main, tout ça pour ma bachelorette party. Non, mo bizin al pran karne, lunchbox, lunch bag, gourd, plim, avek enn po fler. Des produits pour la maison, pour soi et même ceux auxquels on n'avait pas pensé, tout est sous un même toit chez Mandiou. Petits et grands y trouveront leur bonheur et toujours à des prix qui défient toute concurrence. Parski apre tou, kot Mandiou ena zis tou.